Ҫуркунне ҫӗр ҫинче ӗҫлекеншӗн хӗрӳ тапхӑр. Ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курса акана вӑхӑтлӑ ирттермелле. Кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен кӗркунне 550 пин гектар ҫинчен тухӑҫ пухса илмелле пулать. Ҫураки ирттермелли лаптӑк пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Ӗҫе 310 пин гектар ҫинче пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ҫурхи ӗҫсене пуҫӑннӑ ҫеҫ. Кӑҫал вара хуҫалӑхсенче палӑртнинчен ҫуррине акнӑ та. Патӑрьелсен, Елчӗксен, Шӑмӑршӑсен кӑтартӑвӗ 80 процентран та иртнӗ. Кайра пыракансем те пур. Етӗрне тӑрӑхӗнче тар кӑлармалли нумай. Ӗҫе 20 процент майлӑ ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енре иртнӗ талӑкра ҫеҫ 10 пин гектар ҫинче акнӑ. Ҫавӑн пекех рапс, сарӑ пӑрӑҫ, куккурус, хӗвелҫаврӑнӑш акӑнать. Вунултӑ районта пӗр ҫул ӳсекен курӑка 8 пин ытла гектар ҫинче акнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк лаптӑкне те хуҫалӑхсем ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Хальлӗхе 2 пин ытла гектара ӗҫе кӗртнӗ. Ҫӗр пиҫсе ҫитнӗ вырӑнта ҫӗрулми лартаҫҫӗ. Патӑрьел, Вӑрнар, Канаш тӑрӑхӗсенче иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Енри тӑватӑ район хӑмлапа ӗҫлет. Вӑрнар, Вӑрмар тата Етӗрне тӑрӑхӗсенче симӗс ылтӑн тымарне 89 гектар ҫинче каснӑ.